Kwonka eky'obusaasi munonga, omwika ogu tigwakoma bantu bonka abashaho aba nibacwamu kwesharinga, beitu gwatahirira n'abanyamahurire aba bariho bwanyima y'okureebwaho nibetyamura ahabw'omwika ogu oku gurikuta. Ogu guy bamushika tear gas. Ate erikuba behind nga ayine camera instead of getting for him water he's just behind with a camera. Oyitemu ku mpewo ni wano wenkonectinze bweyogera kati Bwanyima y'ebyo byona, abashaho aba baaba nibaza kwesharinga, baateebwa ahari kabangari ya pooriisi nikwo kutwarwa aha pooriisi ya Wandegeya. N'aha niho baagirira ngu batakacwiremu eky'akabi munonga eki barikuteekateeka kwija kucwamu, gavumenti erigyeyo ehikiirize ebi erikubaraganisa ngu kandi erekye kubatwariza nk'obwana buto obutakumanya ki burikwenda. Ezo n'eshonga z'abashaho oku basiiba omu kwiruka na pooriisi ahabw'eshonga ezi barikugira ngu n'obwahati tizakakozirweho kurungi. Purezidenti Yoweri Museveni eizooba erya nyomwabazyo abugaine kandi yaagiraho empanuura na minisita orikujunaanizibwa eshonga z'aheeru y'eihanga omu ihanga erya India, Dokita S. Jaishakar kandi orukiiko oru rubaire omuri Rwakitura omu disiturikiti ya Kiruhura. Purezidenti Museveni agizire ngu Uganda ahamwe na India babaasize kugira enkoragana nungi eki arikugira ngu eki n'ekintu kirungi aha bantu ab'ahansi omu ihanga erya Uganda ahamwe na India na munonga aha kukora eby'obushuubuzi. Owaabaire naagambaho na minisita orugire omu ihanga rya India, Purezidenti Museveni agizire ngu eihanga rya India riine bingi eby'emishuuburo ebirikubaasa kukora n'eihanga rya Uganda okukira munonga omu by'obugaiga eby'omu itaka hamwe n'obuhingi n'oburiisa. When you invest in Uganda or any any one of them then you have the whole market of Uganda, the market of East Africa, the market of the whole of Africa. We, we have now overtaken India in population because although Africa is 12 times bigger than India, until recently, India has been having a bigger population than, than, than Africa. But now we have overtaken you, and uh, in the next 30 years, these children here will be 2.5 billion. I think I may still be around. I, I will be part of the 2.5 billion. Purezidenti Museveni ayongyeire yaashoboorora minisita owamanywa nka Dokita Gishanka ngu Uganda eine eby'amagoba bingi ebi India erikubaasa kugobamu ahabw'okuba hariho akatare hamwe n'ebintu by'okukozesa omu factories. Recycled scrap is not as good as integrated steel mill from the very good iron ore which we have here. But now we finally have managed to get somebody. But I had started long ago talking with Tata and so on. And, uh, uh, but, but this is just one example, like uh, steel industry for the hinterland of Africa. Because, because you, you see from here to the ocean is very far. Yes. 1,000 miles to Dar es Salaam, 800 miles to Mombasa. So when you bring steel product, freight alone, Yes, indeed. from far away, freight alone is more important than even the value of. So in order to assist the construction industry, the automobile industry which we are developing here, we, like in this case, we, we have always wanted uh, integrated steel industry in the hinterland of Africa, but now we have, I think we have bought, bought sort of it. Ayongyeire yaagira ngu Uganda nekitwara nk'eky'omuhendo n'okukorigana n'eihanga rya India omu by'okwerinda. Owaabaire naaganiiraho na Purezidenti Museveni, Dokita Gishanka agizire ngu eihanga rya India nirikunda munonga okukorigana na Uganda mbwenu eihanga rya Uganda Nikitware nk'eky'omuhendo okuguma ndyohereza abantu omu ihanga niryo rimwe okureebeka ngu hagumaho enkwatanisa omu mahanga gombi. We are also interested in expanding our cooperation, seeing other areas where we can be of mutual help, any projects which your Excellency feels we can undertake, any way we can contribute to the development of your country. It will be a practical way of expressing our solidarity and friendship. Pathogenic industry, the one of, of diseases, Yes. pharmaceuticals, vaccines, therapeutics, all that huge area where we make money out of disease. Yes. So if, the, if there are diseases, then we could make money out of them. Other people are doing, have been doing it for a long time. Yes. So this is a whole huge area of the private companies. These are, are, are the ones I encourage most. Sectors that you mentioned, pharmaceutical is of course something where actually partly because of COVID, the sector has grown very much in the last 3 years. So Your Excellency is quite right that the disease and pathogens create value if you know how to how to do so. So it's I know many of our pharmaceutical companies are looking for the right location in Africa because finally medicine needs people. I mean, you cannot be very far away from people. Dokita Gishanka ayongiire yashaba Purezidenti Museveni kureebeka ngu eihanga rya Uganda ryahagira eihanga rya India okutaaha omu UN Security Council ahabw'okuba aha mahanga 50 agari omu ihanga rya Africa tigaine omuntu weena orikugakiikirira omu UN Security Council ngu beitu obwo eihanga rya India ryaheza kuzayo ndiza kugyezaho munonga kureebeka ngu amahanga ga Africa aga agarikwingana 50 nago gaakiikirirwa. Omu rukungana nirwo rumwe habaire harimu Minisita ow'enshonga z'aheeru y'eihanga Honourable Jeje Odong hamwe na Minisita w'ebyokwerinda hamwe na Veteran Affairs Honourable Vincent Bamulangaki Ssempijja. Pooriisi yaagira ngu eine enteekateeka ez'okweyongyerayo n'okubaasa kutwara omu kooti abantu abandi abaine akakwate n'okwibwa kw'amabaati aga Karamoja. Ebi okurugiirira ahari Pooriisi n'eby'okureeba ngu habaasa kubaho oburingaaniza aha bantu aba Karamoja abu ebintu byabo ebyabaire birugire omu gavumenti byabaasire kuryangatanisibwa abantu bakye omu gavumenti egi. Omugambirizi wa Pooriisi, Fred Enanga naagira ngu bariyo nibakora kyona ekirikubaasika okureeba ngu okucondooza kwabo baakutebeekanisa kurungi kugira ngu kibaase kwanguhira aba ofiisi eya Director of Public Prosecutions omu kubaasa kweyongyerayo na n'okubaasa kutwara abantu aba omu kooti okubataho emanja. Abantu be twaggyako sitetimenti ezigenda okugenda mu ssabbiiti eno. Nzijukira bulungi nnyo nti okusinziira nga okunoonyereza bwe kwali kutambula, wiiki eno lwe tusuubira okuweereza fayiro zonna mu bujjuvu bwazo n'alipoota zonna eziraga bye twazuula ku buli muntu yenna yenna eyafuna amabaati ago. So tusuubira nti ofiisi ya DPP ejja kutuwa ekiragiro ku abalala bonna abalina akakwate abalina okutwalibwa mu kkooti. Mu bumpimpi byebyo. Ebi yaabigamba obu baaba bari aha kugamba n'abanyamakuru kyete Weekly Joint Security Briefing okwakorerwa ahari Naguru omuri Kampala eriizooba. Yaagira ngu buri kimwe kyona kiriyo nikikorwa kurungi kandi ngu nibenda ngu babaase kurugayo na n'ebintu ebitebeekaniise okwenda ngu abantu abariyo nibacondoozibwaho bataabona kintu kyona eky'okwekwatsa. Ebi nibyijaho ebiro bikye bwanyima ya Minisita ow'enshonga za Karamoja, Dokita Goretti Kitutu ahamwe na munyaanya okubaasa kutiibwaho emanja na bwanyima bakoherezibwa aha rimandi omu kihome ekya Luzira. Minisita akeehakana byona ebyamugambirweho obushomankuzi okukwatagana n'abantu kwiba ebintu bya gavumenti kandi minisita obwahati wiikendi yoona agimazire omu kihome nateekateekwa kwija kureebekaho eizooba erya nyencakare arikuza omu kooti okubaasa kushaba bail. Ebyo bikiri aho, eriizooba Purezidenti Museveni yaashohoza ebaruha ahu yaagambira aha nshonga y'amabaati. Omu baruha egi, Purezidenti Museveni yaagira ngu ba minisita okutwara amabaati kukaba kuri okuronda eki yaayeta cheap popularity omu bantu abu barikwebembera. Yashoboorora ngu okutwara amabaati oku, abagatwire bakaba nibenda kuguriirira abateezi b'akaruuru, ekintu eki yaayeta obushomankuzi obw'ekika ky'ahaiguru. Yaagira ngu ti nshobe y'eby'obutegyeki kwonka ngu beitu obu n'obushuma. Yaagira ngu abaatwire amabaati batamanyire oburugo bwago boona baine kugagaruza gaaba gakiriho ninga baheyo sente ezirikwingana n'amabaati agu baatwire. Yaagira ngu abaatwire amabaati omu muringo gw'okugaiba ngu baine kuhayo amabaati kandi ngu pooriisi eine kubakoraho ahansi y'ebiragiro bya Uganda na bwanyima pooriisi ku eraaheze kubakoraho, we nka Purezidenti nawe naija kukora ahari ba minisita aba boona abaagambirweho aha rubaju orw'eby'obutegyeki. Ezo n'enshonga z'amabaati beitu tutakazirugiremu nabwo abeebembezi abarimu abany'ishengyero ahamwe n'abeebembezi aha ndengo zitari zimwe na zimwe nabo babaasa kuhayo ebiteekateeko byabo na munonga aha kukomwa okwa Minisita Kitutu ahamwe na n'abandi abatakakwatsirwe. Aba baahayo enshonga zitari zimwe na zimwe abamwe bakugira ngu enshonga egi nibaza kurinda kureeba nkahi ahu eraahenderere. Yanga otugamba omukulu nti alina batabani be abamu balimu engalo kati n'abawala nabo baali bayingiddemu omuze nabo ogw'okwemakula naye mu kulwana ennyo alina w'alaze ng'abonereza naye ng'abonereza ate yeekubiira kubanga eri abalina okuba e Luzira talina kubaayo omu balina kuba bangiko. Nnyo bazzenga bateekebwayo ba Jim Muhwezi, baani n'abalala naye tekimala olwaleero okuteekayo omuntu naye nga amabaati tegaziziddwa kubanga ye Omukaramojja asigala ye afiiriddwa. Eky'okukwatibwa kwa minisita eyabadde ssaddaaka naye Pulezidenti Museveni bw'aba ng'alina will Buli omu yenna eyabba amabaati yakwatibwa mu mabaati aleme kuleeta ate kukyusa lulimi kubanga mmanyi ne Kitutu ajja muta singa abantu banaavayo ne batandika okukuba embeekulo nti lwaki waabwe nga abaganyaze babadde bangi. Mwami Museveni kyandikkirizza institutions zikole omulimu gwazo aleme kuyingirira mulimu gwa institutions ezirina okubeera independent nga zikola omulimu gwazo. Nani considering scenarios ezindi Kitutu you see and even anti corruption court haine engyero yabyo ebi erikusharaho emishango yaayo. Nindeeba ngu Kitutu nibaza kumu commandinga oku returninga ebi yaagizire ata ebi yaatwire asaasibwe. Nikyo kihango munonga munonga munonga. Nikyo kihango okumugira ngu agarure ebi yaashiishire then asaasibwe agaruke omu position. Egyo tiyo erikuba eri punishment y'omuntu nka Kitutu. Omuntu nka Kitutu ashemereire kuba naasibwa nk'emyaka ikumi akurugiirira oku constitution erikugira eta erikugamba. Okworeka kugira ngu okwiba ni kibi. Tuyinza oba tutunulira kya mabaati naye nga scandals nyingi nnyo ezibadde nga ziri eyo nga tezimanyiddwa, ensimbi nga nyingi nnyo zebazze nga babba kubanga tuzze tukiraba olwaleero ofiisi ya Prime Minister yafuuka yafuuka mpuku ya banyazi tubijjukira okuviira ddala ku ah, kuviira ddala ku Mbabazi. Bano bonna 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 alina okugamba nti ah, abagagira asimanya abagakozesa obukozesi nga tebamanya ani atamanya njagala kumanya ani atamanya kwabo nti amabaati ago gaali gabankuseere ab'e Karamoja. Minisita avunanyizibwa ku byensimbi nga yata n'ensimbi ezigenda okugula amabaati ago ng'amanyi bulungi nnyo nti amabaati ago ga bantu bwe batyo ayinza otugamba nti abadde tamanyi. Ezo n'enshonga z'amabaati aga Karamoja kandi na pooriisi oku yaagamba ekiriyo neekora kyona ekirikubaasika okubaasa kureba ngu buri omwe yaabaasa kugaruzayo amabaati ag'abantu ba Karamoja. Twayongyerayo pooriisi omuri Hoima yaakwata abantu munaana kandi aba nibagambwa kuba babaire nibataahirira omugyera ogwa Kafu ogurikushangwa omuri Kateregga erikushangwa omu Kateregga Parish omu gomborora eya Buhanika. Aba nibagambwa kuba bakwatsirwe bwanyima y'ekikwekweto ekiteirweho abeebembezi bakwataniise n'omuhwezi wa rdc, Michael Kyakashari bwanyima y'okugira ngu aba babaire bashangirwe barikuhinga omuceeri oteireho na n'enyaanya haihi na n'omugyera ogu. Omu kubuuzibwa kwaba, baashoboorora Kyakashari hamwe na pooriisi ku bari abakozi ba buriijo kandi bakapangisibwa okuruga omu kicweka ekya Busoga hamwe na Masaka kubaasa kukora aha faamu y'Omwami Fred Mutebi erikushangwa omu kyanga eki. Omwe aha bakozi aba owamanywa nka Posiano Omwogi yaagira ngu n'omunyamasaka akakoreraho omu kicweka eki enyimaho n'omwami Omutebi atakamutwire kubaasa kukora aha faamu ye. Kati nze mukusobola okujja eno nga bwomanya ensi bwesumbuwa abantu ensawo nga eyulise wano tiwensokedde nsokerako ludda gwa Ntunda eyo nga tuli mu kasooli omugaga netumulekulira naye navwayo kwekuvwayo nengenda kati eno gyenaleka abaana bayitawo kisiita nentandika okulimako obutungulu kati wenimako obutungulu nendaba nga balina experience ku butungulu yalina epiki munju alima namala okwekolera mwenyini nateeka ku piki ye kati bwenawulira nti ah, waliwo omugaga ali ayagala bakozi ayagala kusimba nyanya n'ensujju oba oli awo n'ebirala gamba nava ewaffe Busoga kunoonya ki sente kangende awo mpambane mbone oba Katonda ananyamba nfune. Bwanyima y'okuhurira enyehozaho yaabo, rdc wa Hoima yaabashaba kuteerera mukama waabo esimu owahamya ku yaapangiise eitaka eri kuruga aha Mwami Edward Kajongora kandi kyashangwa omwami ogu aine ekyapa ky'eitaka eri. Orunaku rwa hati tusiibire nitukora operation omu areas za eziturikweta ez'ebisaaru. Ez'ebisaaru enu nibagyeta River Mwendangobe netwara amaizi mu River Kafu kandi na kuri aha River Kafu henyine ahi tubaire murozireyo abantu kubabaire nibahinga enyanya nibaita ebisaaru. Ebisaaru tuhikire nitubagambira aha radio abantu baine kuruga mubisaaru baitu abantu tibakuhurira. Abantu tibakwenda kuhurira nimurora hanu ha River Mwendangobe side enu yoona bahingireyo omuceeri. Omuceeri hati river enu negenda negenda kwoma amaizi nigaija kwoma. Now kuri ahi bahingire enyanya murozireyo abantu hariho abantu abitukwasireyo tubakwasireyo kandi abo nitujya kubatwara omu mateeka nigabakoraho. Yayoreka okukwatwaho ahabw'ebebembezi ba disiturikiti eya Hoima abakuhereza abantu abakuhereza abantu ebyapa kubaasa kuba bakama b'ebisharara. Wano tolina kulimawo kubanga eno bagiyita river bank. Bwolima wano oba odraininga area eno okugimalamu amazi. Ekyo kiba kitegeeza nti obutonde obeera obuta. Therefore obeera olina omusango gwoziza. Nolwekyo omuntu asangibwa mu nsobi atwalibwa n'avunaanibwa. Abakozi bo bagenda kuvunaanibwa ng'amateeka bwe galagira. Ba chairman b'entebe y'okubanza abahikire omugyera ogwa Kafu nibo bakupangisa abantu abakuba nibenda kukorera emirimo haihi n'omugyera ogu. Harriet Birungi orikuvunanizibwa aha buhangwa bw'ensi ahabwa disiturikiti eya Hoima yayoreka obutashemererwa ahabw'abantu abakutahirira emigyera, ebisharara hamwe n'ebindi bakabaasa kuhingamu arikugira emibazi ei bakukozesa kufuhirira ebihingwa byabo neshiisha eitaka. We are doing this enforcement today, we realize there are some people who have land titles in these wetlands, in the catchment of these wetlands. But in most cases, when they are processing land titles, we are not so much involved. But we are really requesting these people, if you're going to process a land title, you at least involve the officers from natural resource so that they can guide you whether it is a wetland or not. Omugyera ogwa Kafu niguraba omu disiturikiti ezirimu Kyenkwanzi, Kikuube, Masindi hamwe na Hoima. Aga gashakwa Dan Asaba Amakuru aga gashakwa Gad Asaba ahabwa Sky TV ag'enshonga. N'abantu abandi bashabirwe okureeba ngu babaasa kwejumbira omu kukuza entaranta zaabo nk'ekigyendererwa eky'okubaasa kwombeka ahamwe na n'okutunguura eihanga. Ebi bigambirwe Aine Godfrey Sodo Kaguta obu abaire ari aha mukoro ogw'okubaasa kutongoza album erimu ekyeshongoro ekya Huumura aha kishaayi ekya disiturikiti eya Sembabule. Abantu aba bashoborora omuringo gw'amarwariro agu baine omu kicweka kyabo, abashaho abakwosha munonga aha mirimo oteireho n'okugyenda engyendo ndaingwa kubaasa kuronda obujanjabi. Tufuna ebyobulamu naye titwina marwariro, titwina era obujanjabi obusinga abantu b'e Lwemiyaga bagenda Ntuusi, Masaka kweyongerayo na Kampala oba oli awo n'e Mbarara. Disiturikiti ya Sembabule eine abantu abakurenga 35,000 kwonka irwariro. Aine Sodo ayorekire ku eminyeeto mingi eshemereire kureebera ahari Bobi Wine ou abaingi barikumanya ahabwa talenti y'okweshongora. Sodo ayongyeire yaagira ngu ebicweka nkaaga ahari igana nibo barikutungamu kurabira omu by'emizaano. Eky'okubanza, ninkunda eki bariyo nibakora ahabw'okuba mwena nimukimanya eshaaha egi nitusiiba nitureeba emipiira y'aheeru ya Bungyereza, ya Amerika ahabw'eminyeeto nibatungamu sente. Hati kyakyenda kugira ngu oshome ojware esaati ahabw'okuba noomanya omupiira Omu ntaasya yaaryo ey'okubanza n'omupiira kandi ahabw'eminyeeto. So reka kushanga ngu 60 paasenti ebicweka nkaaga ahari. Lefutinanti Rukutana nawe abaire ari omweshongozi aha izooba niryo rimwe ayorekire okweshongora nakwo kukuyambire amahe okukwatanisa. Wetu Muzigu Enock obaire ari omugore w'eizooba kandi arikuronginga ekyeshongoro kye kya Humura ngu aine eky'okutandikaho emirimo y'abantu boona arikurabira omu kweshongora. Ayongyeire yashaba abantu boona kutandika kukwatiranaho n'okwombeka eihanga. Eizooba eri Ruhanga akakitebeekanisa yaakitaho kuba eizooba omukoro ogwo kubaho kandi gube murungi. Eky'okureebera guriyo niguburesinga kandi guriyo nigugyezaho kuba murungi omu nsi egi. Ekiri aha, niinyeshongoza ba Lieutenant Noha we n'omukyara wangye abarikubaasa kweshongoza ba Lieutenant barikweshongora. Eihanga ryona erya Uganda riri aha riteeraniireho niryeshongora rishemereirwe na n'abandi beshongore. Baija kushemererwa naanye na TV zoona ziija kushemererwa naanye. Nimbakunda. Ahabw'okuba niinyenda kubagambira ngu waaba waaba nooyekunda, Ruhanga naakukunda. Waaba nookunda kukwata omuntu aha mukono, Ruhanga naateekwa kukukwataho. N'ahabw'ekyo Ruhanga ankwatire aha mukono, ndiyo ni vision yangye, ndiyo ninza kutaho ndiyo ninza kutaho studio yangye ntandikye kuproducinga ebyeshongoro ebyangye n'okugaba emirimo. Patience Tumuzigu Tusasiirwe asiimire abanya-Uganda boona ahabw'okubakwatiraho kandi n'okuhagira abeshongozi. Ayongyeire yaasiima Dayirekita Bakashaba Christopher okutaho Sky TV eriyo neyongyera enkurakurana omu ihanga. Nimbasiima mwebare ninsiima nrm eyatureteire obusingye nkaitwe abaana bato ogarukyeyo ogambire dayirekita wani munonga honarebo bakashaba nitusiima ahabw'enkurakurana eyakuza omu ihanga. Gashakwa Job Kato ahabwa Sky TV Ag'enshonga. Kyakiri ekicweka kyaitu ky'okubanza eky'Ag'enshonga. Reka tuhumureho tugaruke n'ekicweka ekya kabiri otaruga aha Sky TV. Okurya kwe naarya, kwonka shi emere ei ndikurya aha, ka niiyo ndikurya owangye, kwonka imwe ka mwakizaho kunyirira. Kare Kihama ni Rosemary Wakahuuta kahika omu magara Munywani wangye noshemererwa Noza kugira nk'amagara marungi Bakureeba ahanyima y'esande Ayi bambe noza kuntebeza Ooh Rosemary Tindikubaasa kubaho ntaginywire Ikiriza ngu yo Rosemary Ekihama kiri omu Rosemary Ekyokunywa ekya Rosemary hamwe n'amajani ga Rosemary Herbal Tea nibikorwa omuri Rosemary, enyabarashana, omujanja, omururuza, esitiimu hamwe n'endimu. Bihamiibwe aba UNPS. Teera esimu eya 0705 99 03 27 nanga eya 0772 56 08 07. Ab'eka ya Late Enoth na Catherina Kabutiti aba Bugarihe Rwemikoma Kazo District nibabika omwishiki waabo Peace Kainembabazi Kabutiti ogwire omuri Los Angels, California omuri USA. Omubiri gwe nigwija ebiro 13 by'okwezi kwa kana 2023. Nihaija kubaho okuteeramira omubiri gw'omugyenzi aha biro 14 by'okwezi kwa kana 2023 ahari Coral Crescent, Kololo, shaaha emwe ez'omu mwabazyo. Bwanyima nihaija kubaho okushabira omubiri gw'omugyenzi aha biro 14 by'okwezi kwa kana 2023 shaaha ina z'akasheeshe omu mwanya nigwo gumwe. Na bwanyima Omubiri gw'omugyenzi nigwija kuziikwa omu maka gaabo gariherwe emikoma Kazo ebiro 15 by'okwezi kwa kana, 2023, shaaha itaano z'akasheeshe. Baabikira abanyabuzaare n'abanyamukago. Omugyenzi, Mukama amuhumuze omu busingye. Kwonka shi muzeeyi, ka niiwe okira kweshongora, totuteererayo kamwe? Nikyenda ngu onywe kabiriiti Nikyenda ngu onywe kabiriiti Wamara kunywa kabiriiti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriiti Nikyenda ngu onywe kabiriiti Buri muntu nayebuuza Nikyenda ngu onywe kabiriiti Wamara kunywa kabiriiti Nohurira waaba kurungi Amagara goona waaba kabiriiti Kabiriiti Energy Drink orakacuncumura okanywe karakumara iriho kandi karanywebwa buri muntu weena. Abarenda kushubura kari omu maduuka n'omu ma supermarkets goona omu ihanga. Teera esimu eya 0775 9 92 45. Noyenda kukinga enju yaawe aine enyigi na furemu zaazo. Omunya-Uganda, reka nkwanjurire aba Magyezi Super Furniture abarikushangwa omu tawuni ya Rushere. Aba nibo bonka abakureeteire ebintu birungi kandi ebihikaine n'omutindo gw'ensi yoona. Baine entebe za sofa sets omu sayizi n'omu bika byona, ebitanda omu sayizi zoona n'omu bika byona. Baine amashuuka, blankets, bed covers, obutimba bw'ensiri, pillows, dressing mirrors. Baija kandi bakugirire emifaratsi ey'omutindo omu bika byona, za kabada omu bika byona, bakwiniire za curtain rods ninga ebyoma by'okuhanika. kuhanikaho za katini, carpets omu bika byona kandi ow'ez'omutindo, counters ez'omu ofiisi, cushions z'omu ntebe ez'omutindo munonga, enyigi na n'emyango yaazo, dining tables ez'omutindo, baakugirira coffee sets ez'omutindo munonga, emeeza ez'omu nju kandi bagaruka bakugirira na wardrobes, sideboards ez'amaani munonga kandi ez'omutindo na n'ebindi nyamwingi. Kandi waagura ebintu byawe omu ba Magyezi Super Furniture nibabikutwarira kandi babikuteera omu nju yaawe eyengyengyeta. Abanyarushere mbashangye opposite na Ugaford kandi baine na branch endiijo aha round about opposite na Ibo Sacco. Aba Ibanda bashangye aha Jubilee Street haihi n'omuzigiti. Okwenda kumanya ebirikukiraho, teera enamba ezi, 0706 56 91 90 nainga shi 0775 27 07 8. Magyezi Super Furniture niyo answer. Omunugura gwanje ngwanywa akamaramu. Otalirwanira omunugura, ota omunugura, okwongyera omunugura, iwe okagyenda obushana. Eragirwa aba UNPS nigukorwa aba Bosi Clinics and Telecare Massage Services. Iwe orikwenda kushubura, teera esimu ya 0782 09 86 35 nanga eya 0701 09 86 35. Nywa omunugura gukutamiise ebindi byona. Millennium Sacco nitumanyisa bakasitoma baitu ngu tubainiire obuheereza bwa Voluntary Savings, Fixed Deposit, Joint Accounts, Institutional Accounts, Group Accounts hamwe n'ezindi nyingi. Noobaasa okukoresa Mobile Money aha MTN nyiga star 165 hash, Airtel nyiga 185 hash okuratirira endagiriro ninga tushangye aha ofiisi zaitu aha Church Community Centre, Mbaguta Street omu rurembo rwa Mbarara ninga aha mataagi gaitu omuri Rugaga, Ibanda, Kabuyanda, Ntinda omuri Kampala, Ngarama na na BSU ninga teera noti 782 11 29 87 oba noti 7 noti 6 37 67 46. Ahaa mutaahi wangye, Moscow Motel erikushangwa nka Okonjeru Kyamugorani haihi na Kakiika Prison. Manya aba bakureetera restaurant hamwe n'ebaara Rwegoga. Nibakuteekyera akatogo karungi munonga aka kyansya ogaitsireho nangwa na lunch. Otarya emboga ibiri mutaahi wangye nk'orikurya mukene ejwangire omu binyobwa. Aba bakwiniire ebaara erimu eby'okunywa ebirikusheneneka kurungi aha mumiro. Ahaa bakureetera eby'okunywa eby'eminwa miraingwa nka za wines, spirits na beers n'ebindi bingi. Bakwiniire oburaaro burungi oburimu self contained single and double rooms. Manya nobyama ohingika orubaju ahasigara etaara ya shandariya hamwe n'omuziki nibyo bikukongotera okagwejegyera. Omwanya gw'okupakingamu emotoka nigwemariirira kandi nangwa na security eruguruguru tiharimu ebya wantwara nibwaba. Wahurira washasha orubaju bakwiniire sauna, steam bath hamwe na massage ebirungi munonga. Okwenda kumanya ebirikukiraho bateerere aha simu zaabo ez'omu hagatiro eya 0705 51 98 81 narishi eya 076 0 97 22 26. Moscat Motel, the peaceful ambience. Sky TV, eiraka ry'abantu. Kurikayo omu kahuumuro kandi webare munonga okuba okiri aha Sky TV orikureeba Ag'enshonga. Omu kicweka eki, omubiri ogw'owabaire ari Bishop owa Hoima Catholic Diocese, Dokita Albert Edward Baharagate Akiiki gwayakiirwa aha Our Lady of Lourdes Cathedral erikushangwa omuri Bujumbura. Kandi etauni yoona eya Hoima yaabaasa kugiramu akashashamaro obwo abaikiriza bari aha rubaju rw'enkuuto bakubaasa kwakiira omubiri ogwa Bishopu owaafiire aha Rwakashatu ebiro bitaano ahari Nsambya Hospital kandi ogu afeereire aha myaka 93 y'obukuru. Enkuyanja y'abaikiriza yaayeshuka aha nguuto z'omu rurembo rwa Hoima okubaasa kuba neeteera eriisho ry'aha muheru aha shanduukye y'omugyenzi Bishop Emeritus Baharagate. Omubiri gw'omugyenzi gwayakiirwa Bishopu ahabw'ediini enkaturika ahabw'eitware rya Hoima, Vincent Kirabo Amooti aha kereziya enkuru omuri Hoima West City Division. Amaizi g'omugisa abantu ba Ruhanga nywena nimugamanya kurungi omu bwomezi bwaitu. The Right Rev. Vincent Kirabo Amooti ori Bishopu ahabwa Hoima Catholic Diocese yaagamba aha mugyenzi nk'omuntu obaire naakunda kukora okureebeka ngu yaateekaho empinduka. We, John Ochora, yaagamba aha mugyenzi Bishop Emeritus Baharagate nk'omuntu obaire naakunda eby'emizaano hamwe na band. Kukira muno yakiraga kugonza akapiira ky'okubanza. Ekyakabiri nagonza kuteera akagoma akataito aka band. Ebyo nibyo yakiraga muno omu bwomeezi bwe, nibyo yakakiraga kugonza. Nahabweki ebyo nibyo mmanyireho. Beatrice Wembabazi yaagamba aha mugyenzi Bishop Emeritus Baharagate nk'omuntu owaamuyambire munonga obu yaabaire naakishoma okurugira kimwe omu purayimare mpaka ahu yaaheriize obwo arikumushashurira school fees kandi yaagira ngu ogu abaire naamureeba nka ishe. Bishop akansasurira school fees nobu yabaire ningenda mu S1 akangurira omufalisi yagura ekeesi n'etaara. Ali muntu oyagambaga head teacher wange nagamba omwana ogu otamubinga muraga nimubinga muntererege esimu. Otabaye ndugire Mandela ngiire ndugire bukya ngezire Mandela Bishop yatereraga esimu naterera Master Nzigu. Gorret Nyakaama owagisirwe omugyenzi Bishop Emeritus Baharagate yagamba ahari Bishop nk'omuntu obaire nakunda kuheereza obushagiki. Nyowe niwe yantungize na konfirimansiyo akanteeraniza niwe yabatiize omwana wange first born akatuheereza mali hanu twabagana emikoro nituba nawe haiguru cathedral hanu nitwegonza muno nawe nasemererwa muno kuba n'abakristo be nagonza muno akatenesi kimwijukaho buri rwebagyo omusangaga St Andrea akaho aho nazaana tenesi akaba muntu muno wa sports. Bishop Emeritus Baharagate akazaarwa aha biro 25 by'okwezi kwa kabiri omu mwaka gwa 1930 omu kyaro ekya Nyamigisa omuri Masindi Municipality kandi yaija yafa aha biro bitaano by'okwezi okwakana omwaka ogu. Ogu akaba Bishopu wa kabiri ahabw'ediini enkaturika omu itware erya Hoima obwo arikuza omu bigyere bya Bishop Cyprian Kihangire aha biro mushanju by'okwezi kwa mushanju omu mwaka gwa 1969. Omugyenzi Bishop Emeritus Baharagate akaija kwemekwa kibanza ky'okwezi kwa munaana 1969 obwo arikwemekwa Paapa John owa mukaaga hamwe n'abandi ba Bishopu 11 okuruga omu Africa. Omugyenzi akaija kuhuumura aha biro mwenda by'okwezi kwa kashatu omwaka ogwa 1991 kandi owaamugiire omu bigyere n'omugyenzi Bishop Dokita Deogratius Byabazaire Muganwa Abwooli. Amakuru aga gaashakwa Gad Asaba ahabwa Sky TV ag'enshonga. Oijukye ngu Bishop naza kuba naziikwa eizooba erya nyekyakare kandi nabwo amakuru nitwija kuba tugaine aha omu g'enshonga. Omugambi, ebitongore eby'abantu ebirikukorera hamwe na n'emyanya erikutuurwamu empungi omu ihanga byashaba okubaasa kugarukamu okushaba kwabo. Na munonga omu mahanga goona agarikutuurwamu empungi kubaasa kuhitsyaho ebintu ebikwatiraine n'eby'obwegyese obw'aha rurengo orw'ahaiguru nka za yunivasite kugira ngu empungi zoona omu ihanga nabo babaasa kutunga omugisha ogw'okushoma omu matendekyero ag'ahaiguru. Nikigambwa ngu empungi ezi ziine obwengye bw'ekika ky'ahaiguru kwonka tibarikubaasa kwehitsyaho ebishare by'amatendekyero ag'ahaiguru. Aba baashaba ekitongore ekirikureeberera empungi omu nsi yoona ekya United Nations High Commission for Refugees okutaho enkora ey'okuyamba efuuzi ezi omu mahanga g'empungi zirikutuuramu. Embeera egi eyongyeire kuguma bwanyima y'ekitongore ekya United Nations High Commission for Refugees okwihaho obuyambi n'obu ekitongore ekikuru ekikuyamba empungi kitwire nikibaha empiiha kwonka tizikuyamba kubaasa kutwara abeegi aha matendekyero. From stakeholders especially the UNHCR to provide very many scholarship especially for those ones who perform well. Yes there has been always a number of scholarship but it had been also limited the number have been few and if the slots could be increased I think that would improve and increase access to higher institutions of learning for some of our learners. It will only not increase the access but also it will motivate some of our students who are still below here in O level, A level, they will be motivated at least to, you know, work hard knowing that at the end of the day they will be given scholarship. But if this is not done, many will be discouraged and they end up dropping out. Zimwe aha mpungi nizigira ngu okutabaasa bishare bya yunivasite kireeteire abaana baingi okuremwa kuhika aha birooto byabo. My biggest prayer, not only a prayer but not only, it's not even a wish, what I would want to do, I would want to join university. I would wish to really join university but you never know, things always come, don't, don't move the way we plan. The problem is of the tuition and all, even the years of studies for architecture. You take 5 years for studies and the tuition is not is not something easy to get as per, per us here in Nakivale refugee settlement. At the financial status at home, I can't say that my parents are really able to to fund that uh, tuition of going for higher education. And my hopes would now be directed to UNHCR and Windows Office. If at all they manage to support me, that is where I hope to find the the funds or tuition to enable me join the tertiary institutions. Uh, I wasn't able, basically because uh, it was UN, uh, Window Trust which was uh, supporting uh, people to go for campus, but unfortunately enough, there are, there are few slots uh, designed to take uh, some some youth or some qualified candidates to go to campus. So basically there are limited and very few slots uh, for someone to be able to get one. Ekitongore ekya Window International Uganda obwahati nikishashurira abeegi abarikwingana 1,010 aha rurengo rwa secondary hamwe n'abeegi mukaaga aha yunivasite kandi obuyambi buhwireyo batyo nikwo kushaba kurabira omuri UN kugyezaho kubarondera obuyambi. Last year we were able to successfully register uh, performance in A level. Uh, one, they got 19 points. Um, some of them, we had supported them outside the settlement schools doing science combinations and others uh, who also performed very well from this institution. However, once they have passed, the challenge comes in. How are they supported to attain university education? Uh, because our funding, for example, here stops at A level. Then later, DAFI will come in to support scholarships under university. But it doesn't mean that though they passed well, they will be able to get a university scholarship because there are very few gaps or uh, slots given to each settlement based on the population, meaning even those who have passed very well may not have an opportunity to attain a university education. Where now a window International Uganda may come in to request the, the stakeholders, the public, countries to come in and support. Um, whereas these are people who were forced by conflicts, they did not come here because they wanted it. Maybe if they were there, their education will go very well uh, accordingly. Omwanya Nakivale nigwo gumwe aha myanya 12 ey'empungi omu Uganda kandi egi niyo erikukirayo obuhango. Nikigambwa ngu Nakivale niyo erikukirayo abeegi kandi abaingi tibaine by'okukora kubaasa kubona ebishare by'eishomero. Gashaka Medrine Nimusiima ahabwa Sky TV Ag'enshonga. Ey'empungi omu disiturikiti eya Isingiro. Twareebaho omu makuru ag'aheeru y'eihanga erizooba pooriisi yaataho emihingo na munonga okubaasa kutangira ab'esharingi kandi emihingo egi egyendereire kuzibira abantu okukora ekiro omu kyanga ekya Amhara erikushangwa omuri Ethiopia. Ebi nibyijaho ahabw'okugira ngu abantu batwire nibesharinga kandi pooriisi erikuhakanisa okwesharinga kwabo. Amateeka aha mbeera y'ekiro na n'enkungaano gateibweho nyimwabazyo orw'okubanza omu bibuga eby'amaani omuri Ethiopia, Amhara Region, bwanyima y'okweyongyera okw'obwesharingo. Okurugiirira aha bihandiiko by'ab'amateeka aba Gondar, Bezi na Deba Bahan, ebiragiro ebi biriyo nibiteebwaho aba military omu buri kibuga ekirikworeka ngu eby'okwerinda biri omu ngaro za Federal Army. Federal Government ya Prime Minister Abiy Ahmed obwahati eherize kuranga okwetandikye kuheereza ba memba ba military forces abatwire aha murimo gwabo kurenza emyaka 15 emirimo endiijo omu Federal Army ninga Pooriisi. Ebikorwa bitari bimwe na bimwe bibaireho omuri Amara ahu aba Special Forces baine amaani kandi abaayambire munonga aba Federal Army omu rutaro rwabo n'aba Rebel Authorities omu rurengo rwa Tigray ahagati y'emyaka 2020 na 2022. Omu bibuga bishatu aba boda hati tibakiikizibwa kuvuga ekiro. Kandi ebaara n'amakirabu gaine kukingwa shaaha ishatu ez'ekiro. Obwesharingo bw'ebika byona buzibiirwe, na n'abaraashangwe omu bweteerano baine kutabaarizibwa ahari abo abu kirikukwataho. Okwekorera eby'okurwanisa kuzibiirwe, nainga shi ekintu kyona ekirikubaasa kukozesebwa omu kurwana nainga shi okwerwanaho, nk'omusyo, omuhoro, nainga shi omutahimbwa, na n'okukora fireworks na n'okujwara ebijwaro by'amamahe. Ba memba ba Special Forces nabo baaragiirwa kuza aha myanya yaabo ei baabahaire. Gashakwa Betty Nayebare ahabwa Sky TV ag'enshonga. Smith okuba niwe yaaba kooki mpaka sizoni yaabo ehweire. Smith, owaayebembeire Aston Villa omu Premier League omu 2019, akabengwa ahabwa bosi wa Norwich omu Gwikumi-n'ebiri, yaaza omu mwanya gwa Brendan Rodgers na Leicester omu Kiikumi-na-mwenda omu Premier League. Shakespeare akaba ari omwe aha ba tiimu y'okukookinga ahansi ya Claudio Ranieri obu Leicester esingura Premier League omu 2016 kandi ku yaaherize yaaba omwebembezi waayo bwanyima y'okubingwa kw'omu Italy omwaka ogwakuratsireho. Omurimo ogw'okubanza gwa management ensya eya tiimu n'okuzaana na Manchester City Orwamukaaga oru, shaaha 11 n'ekicweka ez'omu mwabazyo. Smith agize ngu ashemereire munonga kuheebwa omugisha ogw'okwebembera tiimu omu weeks ez'okushembayo omu season, yaagira ngu nakubanza ayombeke obumanzi omu ba tiimu na n'okweyikiririzamu na n'okweyikiririzamu obwo bakuza kuzaana omuzaano aha Rwamukaaga kukakasa ku eri tiimu y'amaani omu Premier League eri ey'okuhaya Kakasa ku eri tiimu y'amaani omu Premier League erikuhayahayana na tiimu z'empango omu nsi yoona. Yaagumizamu yaagira ngu naamanya ngu abahagizi baabo nibakubahagira kandi nibakubaheereza omuzaano gw'amaani bashemererwe. Ndi Betty Nayebare ahabwa Sky TV ag'enshonga. Ekishakuzo kyaitu ky'eizooba eri nikigira ngu eby'omugasho bikaruga Buraaya. Eby'omugasho bikaruga Buraaya nikyo kishakuzo kyaitu. Mumpeereze enyena yangye mbaitire ekishakuzo ntyo mbatware omuri obwo obutumwa obu turikuba twine kuruga omu kishakuzo eki. N'ekaraamu. Eby'omugasho bikaruga Buraaya n'ekaraamu. Tihaine omuntu, research ekozirwe negira ngu tihaine omuntu owabaire ari omu Africa ninga shi omunya Uganda owabasize kukora ekaramu ninga akacumu mbwenu bikaruga okwo omu bajungu kwonka byatubeera ebyomugasho now omu kureeba ekaramu egyo ninga akacumu iwe kakuyambire ki? Haine omugasho ogu kakwiniire? Ku karaabe kagukwiniire ninkushaba ngu eriizooba Easter yaahwa Nyenkyakare twatambura, twaza omu Easter Monday n'ebiro ebindi ebikweyongyerayo. Kwata akacumu kaawe ninga ekaraamu, handiika ebintu ebi orikwenda kukora bwanyima y'okuzooka kwa Mukama waitu Yesu Kristo. Ku oraaheze, omwaka gwaba niguhwa, Nobaasa kundabyamu akasimu ongambire oti haza goals zangye nkazaachievinga ahabw'okuba nkaguma ninyebanja. Waguma noshoma orikwebanja really nyenkyakare nogira eki wakora ahabw'okuba noba noshusha oti wayenyaga. Mbwenu eyagyenda etaine mukuru negyenda bwira. Muraare kurungi tubugane eizooba erindi, nasigara ni Michael Kaaro Karungi.